Halo guys, kembali sama saya Ait. Kali ini aku akan bermain tower kursi hijau. Yang lebih jelek ya, aku mau main dulu towernya. Aduh, kameraku rusak lagi. Susah, kamera selesai pencet. Oke. Ini untuk kursi. Biasanya kursi guys. Nah, hap. Oke. Anjing. Hap. Anjing. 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 Hap. Anjing. Anjing. Kalian udah. Anjing. Oke. Hap. Anjing. Hap. Anjing. Oke, ya. Kita tunggu, saya mau bikin konten yang menyenangkan banget. Ini harus dilihat dong, karena aku ya susah-susah ngedit. Oke. Menang. Oke. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.